Online kip ah va post hei ti le an chiatnak va chim timi kha kei cu zakata ka uar phun si lo. Pa si ahcun nudok pa dok bantuk um lo ding. Nu si ahcun nu bantuk um ding, pa si ahcun pa bantuk um ding a si ko. Nudok pa dok kha a chan zong si ti lo. Atu le kan dothlennak ah pa sim cu pa bantuk in um ding, nu sim cu nu bantuk um ding si timi kha chim ka van duh e. A si kho ahcun pa nan si tak ahcun ka thangchiat nan duh ahcun The Chinland Information inbox ah ca rak ka kuang law bia rak ka hal lo. ZRA report cheukhat an supporter pawl ku uarnak hna le amah ZRA raldo mi hna ku uarnak hna ruang cu an duhmi um ahcun an thinlung tak bak in caan ka kuat. Cun atu zong han ka kuat cu ma okay le CNFA kan fua lo, CB kan fua lo nain Ṭangṭi kan duh ko an ti nain zeiruang dah tu tiang ah kan doh timi zong kha tuzaan ka fianter lai i thil sining kha sining tein ka van langhter ko lai ti. A ka soisel cu ka soisel law ka thangchiatnak ka thangchiat a dum cu ka chiat ko a puai lo thluachuah ka pek si. Okay. Asia cun ah sir tun khan nan hawile cara tuah piak cio hna la thawngpa chung ka lut ko lai i ti. Atu tiang kan dothlennak ah kum li chung kan dothlennak ah Chinland Council a domi hi keimah ka theih tawk in Chinram chungah cun CB, AA, ZRA an si. Chinram chungah. Kanmah Chinmi chungah ti ko sehlaw Rakhan A khi cu CB an hei ṭan ṭi caah khin lawlaw se cu amah he khan phu khat ah hei chia ko hna usih law Chinram chungah Chinland Council le Chinland Council CNA CDF a do ralkap a dotu hna cu ZRA le AA le CB kan hei si ko i kum li chungah CC a dotu hna nih an tuah kho ngai mi ka thei lo. Rakhan AA zong nih Chinram chungah CC a do ko Brotherhood hmang in. Nain zei pipa tuah khomi ka thei lo. A tuah kho cem ah kanmah Chinland Council ralkap CNA CDF an umnak ambush an tuah i drone nih bomb an thlak hna hei ti. CC nih a van lehrul hna sile an hei zam hei ti pawl lulak lawng khi atu kum li chung kan dothlennak ah hin CBC hna seh ZRA si hna seh AA si hna seh an tuah kho ngaingaimi khi si. A dang ah an tuah kho ngaimi thil khi ka thei lo. Le ka zawn te zeidah chim ka van duh ti ahcun atu ah kum li chung ka ca hei kal cang ko seh atu 2025 kan lut cang i ka chim cang bantuk in khan 2025 chungah ZRA nih hin Chinland Council hin January le February le April April thla tiang ah hin April, January, February, March, April thla atu ni hlei ni 13 tiang ah hin an tuah khawh cem ZRA nih an tuah khawh cemmi cu Chinland Council vual 18 an doh. Chinland Council hi vual 18 an doh i vual 18 chungah CC ralkap lei in nunnak a liammi an um i hliam a tuarmi an um ve. Cun ZRA lei zong in hliam a tuarmi an um ve i a thimi tampi an um ve. Kam hnih in kan thi ṭi i hliam kan tuar ṭi. ZRA lei thilri zong CC ralkap nih an lak i CC ralkap thilri zong ZRA lei nih an lak. Ral timi le i do timi cu tei caan um i sung caan a um. Cak caan a um i der caan um a dik a hman. Nain zeidah chim ka van duh ti ahcun voi hlei kahdohnak chungah hin thla thum le thla thum le ni 13 chungah hin CC lei nih ambush an va tuah hna i an va kap hmasa timi keimah nih ka thei lo. Zeiruang dah mah kong hin ka van chim ti ahcun atu lio Falam laknak kong he pehtlai in online chungah a lengmi tampi siseh, cun keimah nih ca ka ṭialmi kong ah siseh live ka thlahmi chungah nan Thantlang Hakha hmanh lak khawh loin Falam a lakmi CB hna nan soisel hna timi ah soiselnak tam ngai um in comment ah tam ngai a um. Chim duhmi cu atu tiang Falam khi CB lawng nih kan do tiin ruat hlah un nan lakmi cu kan lawmpi hna. Cheukhat nih The Chinland Information pa hi fimtawl a hau, tlai a hau timi bia tete nan chim i comment ah nan ṭial. A ka tlai khom num seh ka tlai ung law, a ka that khom num seh ka that. Ready. I'm ready to die for my Chinland. I'm ready to arrest for my Chinland. Come and get me. If you can find my location, I be here. Khakha bia kan ca kan ca kho mi hna seh. Le chim ka van duhmi cu The Chinland Information nang ka donak a ruang a ruang cu Chinland Council an do ca a si. A ruang cu Chinland Council huap in thong a thanh le a chim ti bia nang ka ruah. Chinland Council huap in thong ka chim lo i Chinland Council Council huap in mipi sinah bia ka phuang lo. Chinland Council he pehtlaihnak ka ngei lo. Keimah private in ka kalpi mi si. Kum li chung kan dothlennak ah CC ralkap le CB karlak ah buainak tam ngai rak um. Cun ZRA le CB karlak ZRA le CB karlak zong buainak um i. Cun CC le ZRA karlak zong buainak um. ZRA le CB karlak buainak um ka tinak a ruang cu PDF Zoland le ZRA karlak buainak rak um. Cun ZRA nih hin Chinram chungah Chinland Council sin lawng si loin CB sin zongah buainak an ser i local PDF le mipi ralkap thlanglei Kalay lei zong buainak an ser. Tuchun ka page zongah The Chinland Information page zongah ka post kha. Sac ralhrang le ZRA an ṭangṭi timi hi kanmah Chinram chungah ummi Chinland Council ralkap le hruaitu hna lawng si loin Hakha Thantlang media lawng nih kan post mi si loin thlanglei Kawl lei a ummi Kawl mipi zong nih an post mi le interview nak an chimmi si. Khakha tette cu si. Cun ZRA tampi zong nih an ka chawn i CB he nan i pehtlaih maw ka ti hna i unau ka si le kan dirkamh ko ka ti. Zeiruang dah Chinland Council nan do ka ti hna i amah nih a kan do an ti. Chinland Council atu tiang ah ZRA a donak ruang ah ka thei lo. CJDC a van dir ka in mah lio ah Chinland Council timi a dir rih lo. CADC kut tangah CDC hruainak tangah an rak um dih. CNF aa tel. Mah in kha kahdohnak rak i thok cang. Mah lio ah CNDF an i tel. Phu 17 an si. Phu 17 chungah atu ah CB chung a telmi khi an i tel dih ngawt. Buainak rak thok cang. Thil timi hi a background le history hin ṭha tein research kan tuah hnu i mipi hmai bia kan chim ah a ṭha. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tiang kum li chung kan dothlennak ah buainak a sertu taktak le Chinland Council le Chin mipi le Chin mipi inn le lo a hrawktu le kan biaknak drone in a kan thlakpiaktu kan biakinn a kan hrawhpiaktu hi a tak te ko ahcun Chinland Council mi ralkap an si lo. Chinland Council ralkap Chinland Council tang ah ummi Chin, Chin ralkap CDF CNA an si lo. Rakhan AA he pehtlaimi le Chin mipi inn a kan duahpiaktu le a kan khangpiaktu hi Mi Aung Hlan SAC ralhrang he a pehtlaimi ZRA phu pawl nan si. Ṭha tein tuak hmanh u. Kan Chin mipi inn le lo ngei loin ramtang ah a riatertu le tiva kam ah inn le lo ngei lo bantuk le ei ding tirawl ngei lo ding le puan le puan le eifa ngei lo ding a chiatu hna hi Chinland Council ralkap le Chin mipi an si lo. Chinland Council ralkap cu an sual an pal an ti. Kum li chung kan dothlennak ah Chinland Council ralkap nih zeitik hmanh ah Chin mipi inn an khang i zeitik hmanh ah Chin mipi inn le lo drone nih an thlak i Zeitik hmanh ah Chin mipi hramhram in kan lam nan zul kho lo, kan kei sungnak nan zul kho lo, Chinland Council ralkap nan dirkam lo i Chinland Council nan support lo ahcun kan lam le kan kei cross nan tuah kho lo timi cathanh an chuah bal lo, bia an chim bal lo. A chimtu le ei le lo a khangtu le a hrawtu le kan biaknak le kan biakinn zungput le meithal chiahnak le ihnak ah hmangtu cu Rakhan ASL le Rakhan A he a ṭangṭi phu le ZRA hin nan si. Chinland Council le buainak an siam nan ti. An buainak an siammi tatte tu tiang nan langter kho lo. Nain the Chinland Information keimah nih cu ka langter. ZRA nih inn an khang lio video a chuahter hmasa tu Lai media post hmasa tu li chim lo ten cu keimah ka sin kai theih. Hmanthlak siseh zeidang siseh a langhtertu keimah ka sim san ka theih. Zeiruang dah mah bantuk tiang tete kha number one ah ka langhter duh i first ah mipi sinah theihter ka duh mipi nih hmu ding ka langhter. A ruang cu tette le thil dik lo an tuahmi hin Chin hriamtlai phu ai ti ve mi nih thil dik lo an timi mipi nih hmu hna seh ti ka duh caah ka langhter mi a si. Atu tiangah Chinland Council ka ṭan tuk caah si lo, Chinland Council sualnak an tuah i palhnak an tuah i damian sin an ti damian sinah tete nan langhter kho lo. Kum li chung kan dothlennak ah. Mah bia dik ka chim ruangah le thil dik ka chim ruangah le thil dik ka phuan ruangah cheukhat kanmah Laimi, Lai holh Hakha a thiammi cheukhat nih CC le CB le ZRA i rem hna hlah seh ti na duh ruangah bia na phuan ti phun nih comment ah a ṭialmi le private in ca ka kuatmi nan um. Cheukhat nih media rules in na kal lo. Zeihmanh na thei lo ti phun bia chimmi nan um. Ka thei tuk ko, ka hngal tuk ko. Kei cu private minung ka si. Chinland Council an pal na um sile ka chim ko. CB an pal na um sile ZRA an pal na um sile ka chim ko. Kan ram chung ah hna hnokmi le buainak siami cu zei bantuk mirum an si zongah an sining an kepar in sampar tiang ka langhter dih lai. Ṭih hlei ka ngei fawn lo. Kan ralkap hna hmanh an kut a bul, an mit a caw, an nunnak a liam. Keimah bantuk in nun a duhmi le keimah bantuk in holh a duhmi le keimah bantuk rawl ei a duhmi le keimah bantuk in nuam a duhmi an si ve. Keimah bantuk in zeitik ah dah kan ram a ṭhat te lai i federal democracy kan hmu te lai kan nuam ve te lai i ram ṭha kan um te lai timi ruahchannak a ngeimi ralkap an si ve ko. Nain Kan ram le ka miphun an dawt ca tu tiangah hliam a tuarmi an tam i mitcaw an tam i ka bei an tam i ke nei lo an tam i nunnak liam an tam. Nangmah le keimah bantuk harnak ton a duhmi an si ve lem hlei lo cu. CB nan sia ZRA nan sia nan si dih nain nan i thimmi lam nan palh. Kum li chung kan dothlennak ah van zoh hmanh u ṭha te mipi. CNFA, C cun CDF Chinland Council ralkap nih zei Chinland Council ralkap lawng si lo Chinland Council ralkap tang ah rianṭuanmi officer Wentha Zei palhnak dah mipi cungah hramhram i an tuahmi a um? Zei bantuk aana dah an hmanmi a um? Ṭha tein khua kan ruah caan ah cu atu ah zei bantuk bia dah a chuak? Falam nan lakmi kaa lawm lo ka ti lo. A ṭha. Kan lawmpi hna. Falam an lak hnu in zei bantuk bia dah a chuak? Nan Hakha Thantlang va kap u. CC nih sac ralhrang doh u. Chin hriamtlai, CB, ZRA do ti hlah u, AA do ti hlah u timi bia a chuak. Chinland Council nih mah do hmasa hna. Chinland Council hmunhma ah kahdohnak amah nih an siam ruangah mah bantuk thil hna canmi si. Kum li chung kan dothlennak hin ṭha tein van tuak hmanh u. Kan mipi Chin hriamtlai ai timi le Chin hriamtlai phu he a ṭangṭimi Chin mipi Chin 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 mipi a si lomi Chin hriamtlai si lomi Rakhan AA le Min Aung Hlaing kut in ZRA le Min Aung Hlaing an ṭangṭi. Cun Chin, Chinland Council kha cu hei um rih sehlaw atu tiang Chinram ah do, kan dothlennak ah hum sawm rih lo i ti. ZRA le Min Aung Hlaing an ṭangṭi i CB le AA an ṭangṭi. CB le AA an ṭangṭi hnu in kan Chinram ah kan biakinn zeizah dah rawk. Chin mipi zeizah nunnak a liam. Chin hriamtlai Chin National ralkap a simi CNA, CDF nunnak zeizah dah liam cang. Cun Min Aung Hlaing le zadar i bawm in Chin mipi inn le lo zeidah kan khang piak cang i zeizah dah rawk cang? Nan tuak bal maw? Dothlennak nan tuahpi mi hi lawlaw se cu nan min ṭha ko lai. Minta timi cu a donghnak caan phan te lai. Atu lio ah mipi cheukhat sin i sunglawinak nan hmumi le upatnak nan comi le thangṭhatnak nan comi hi nan a thimmi lam a dik lo i thinlung ṭhalo he dothlennak nan kalpi caah a pit dih te lai. Timi kha tuzan ah chimchih ka van duh. Pathian thawngin SSC ralhrang umnak hmunhma kan lak, sakhan kan teng, khuapi kan lak timi tu chim loin kan lakmi he Chinland Council ralkap le Chinland Council le Chinland Council supporter mipi dohnak ah kan hman. Nan tuah bantuk in thil tlung la lo tiah ruat hlah u, a phan lai. Cun atu ah CB le ZRA le A kong ka van chim, mi Aung Hlaing kong ka van chim, CC supporter cheukhat zong Chinland Council ralkap nan soisel hna, Chinland Council kuttang rianṭuanmi le Chinland Council nan do nan soisel hna. Nan ṭan fual ma si ṭan duh hlah u, a ṭantu an tor. Atu kan dirhmun cu kik ah kik, lum ah lum la law. Kik phun lum phun i um caan a si lo. Ṭha tein khua ruat u. Nan duh caan ah thi ding in CNA, CNF, CDF nan, nan, nan ṭan Chinland Council ralkap. Nan duh caan ah ZRA thazaang nan pek hna, nan duh caan ah CB nan pek hna. Cheukhat le bang cu atu tan Falam CB le ṭangṭi phu nih an lak i Chinland Council zeihmanh si lo bang i ti phu nih soiselnak lawngte nan bia, nan hmurka in bia chuak. Pa na sia cu pa bantuk um maw ka ti tawn kha nu na sia cu nu bantuk um maw? Kei cu ka ralchia lo, nai a hernak ca kaa veng a hau. A ruang cu ka ram le ka miphun ca saupi Orland chung rian ka ṭuan khawhnak ding caah kaa veng. Ka ṭih hna caah si lo. A ka that ding minung cu ka that hmasa lai i a ka hliam ding minung cu ka hliam hmasa lai i kaa thup khomi thil ah cu i thup a hau i kaa ven khomi thil cu i ven hau ka ti caah zeipaoh ralring te ka um. Thil hi a caan hlan ah zeipaoh in fimkhur a hau i a ṭha. Zeidah chim ka van duh ti ahcun mipi zong Chinland Council cungah ruahchannak nan ngeihmi hi nan duh caan ah fek tein nan dirpi, nan duh caan ah nan thlak ṭhan. Pa rian si lo timi kha tuzaan ah chim ka van duh i kei cu kan mipi tampi zong nih Chinland Council nan hlawt i nan zamtak i kan ralkap hna nan hlawt i nan zamtak zongah ka hlawt hlei hna lo, ka zamtak hlei hna lo. A ruang cu an policy kalpi mi a dik ka theih. An i timmi a dik ka theih. CNFA nih Chinram ah aana hman an i tim lo. Tahchunhnak ah thil pakhat nan fian dingmi cu dothlennak hi van di sehlaw CNFA nih hin aana kan hman lai, aana kan ting lai van ti sual hna sehlaw Chin hriamtlai hi an tho ṭhan lai. CDF pawl. Kam hning kal ah buainak chuak lai. Nan thei ding ah. Chim ka van duhmi cu tahchunhnak ka chim bia si. CNFA nih hin policy ṭha te a sui i Chinland Council nih policy ṭha te a ngei i an policy tangah zeipaoh federal democracy caah fight an tuahmi le an kalpimi a si. Cucaah Chinland Council ra zum law na thinlung kha phundang ruat hlah law biachia ka hmang bal lo, ka tein cu ka hman lai. Madali zang, Madali zang cu nan thei ko la, dak a chuak dak a pil. Du caan ah kan thinlung dak khattelei ah mer, khattelei ah mer ṭhan, khattelei ah ṭan, khattelei ah ṭan lo ti phun lungthin le ruahnak kha ngei hna hlah usih. Madali zang bantuk in kan lungthin a um hlah sehlaw Madali zangken in dothlennak kalpimi Chin mipi si hlah usih. Kan tai hlan lo tiang kan fai lai i kan do lai timi kha chim ka van duh i ka bia van sau deuh rua. ZRA lei nih atu na ah caan ka kuat tuchun ah Chinland Council he nih atu MDF le atu MDF plus AA le CDF Mara Chinland Council ralkap karlak kahdohnak kong he pehtlai in amah nih caan ka kuat. AA nih hin biatak tein Chinram chungah Chinland Council va kap sehla ZRA nih kan bawm lai. Kan dirpi lai, CB zong kan dirpi lai, kan bawm lai an ti. Politics ka si nam hmang. Game an play. Chim duhmi cu atu ka bia chimtu zong khan ngai ko lai dah ka ti. Mizo holh he, Mirang holh he, Lai holh, Lai ca, Lai holh a theimi an si. Nan bia pawl lak kha biatak ah ka la lo. Ka chim duhmi cu zeiruang dah mipi sinah ka chim ti ahcun atu lio ah Chinland Council zeitin dah a tluk khawh lai tiah ZRA sinah seh, CB sinah seh, AA sinah seh kem an play cuahmah lio si Chinram chungah. Mah bantuk tete kha nan cungah tlung kho ve mi si bia tete kha nan thinlung rak chia hlah timi kha chimchih ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun nan comment tete a tam caah hnu ah ka van rel te lai mu. Let awk ṭhami kan let te hna, let awk tlakmi kan let te hna lai i cu lawng si loin a dang tete zong hnu ah ka van i ruah ṭhan te hna lai. ZRA le ZRA kong ka cu hnu deuh ah ka van chim ṭhan te lai ti. MDF Mara plus AA nih CDF Mara he buainak an ngei kong he pehtlai in tuzan le tuzan ah zeidah langhter ka duh ti ahcun statement an chuahmi le keimah private in an hruaitu hna ka chawnhmi he cun ai dang. Nain kei nih cu statement he statement an chuahmi kong he pehtlai in tuzan le tuzan ah ka chim lai lo. An hruaitu he kan ruah ning bia kan i chawn ning mipi sinah ka langhter lai. A ruang cu statement kha keimah ka chuahmi si lo i keimah nih statement kha ka tuahmi si lo. An hruaitu awka in statement ka cu original ka ti tikah amah lei nih original le an chuahmi si nain keimah lei ka original in thawngpang ka hlat khomi le ka lak khomi cu amah CDM Mara Chinland Council ralkap lei in awka in kan chawnmi ka si ka van langhter lai. AA plus MDM Mara le CDM Mara karlak buainak he cu hlanpi in a rak um cangmi a si. Cu hlan kahdohnak kha cu um ko sehlaw Lailengpi cu atu lio ah a lar ngaimi AA le Chin Brotherhood nih CC kut in an firmi ram kha si, khua kha si. CDF CDF Mara Mara lei cathanh an chuahmi ka cu a dang lei van chia rih ko law ti mah kong he pehtlai in ka ṭialmi kha le ka chimmi kha a dang lai ca khan media dang zong nih khan an ka theithiam lai kan ka ruat i Lailengpi ah CDM Mara nih an office kam le Lailengpi khua chungah alan flat Thantar an tarmi pawl kha AA le MDF Mara nih an phio dih. An hrawh dih. An hrawh dih hnu ah amah Thantar le Alan an tar timi kha amah CDF Mara lei hruaitu pakhat nih tuzang lei ah a ka chim. Mah in khan mah hnu ah CDF Mara lei nih cathanh an chuahmi zong nan hmu ko lai. Mah bantuk thil nan tuah i kan control area nan rat i kan umnak area nan rat sual ahcun kam hin karlak ah buainak a chuak kho. Cucaah mah bantuk thil ṭhalo hin kalpi hlang law tuah hlah un timi kha statement an ra chuah cang. Mah statement an chuah hnu ah khan thil pakhat cang rih. Zei bantuk thil dah a si ti ahcun CDM Mara Chinland Council ralkap nih an controlnak area cu hlan zong ka rak chim cang. Khua ah khua thum MDM Mara le AA nih an khuataw in mei an duah, mei an khangh. I khua chungah mei al sula tlai sula ti an phan caah khuami khuachung mipi nih mei an tha i an hmihpiak i khuachung a kang lo. Mah hnu ah MDM Mara le CDM Mara, sorry, MDM Mara le AA nih le le atu amah supporter pawl CDM Mara ummi control area ka ti lo CDM Mara umnak control area CC ralkap an umnak CDM thli te MDM Mara le AA supporter pawl sinah thawngthanhnak an tuah. Changvut 30 cio inn khat in a kan chiah piak lai ruang cu ralram ah kan kal cang lai an ti. Ralram an ti mi cu Mara ram ah SAC ralhrang um lo. CDM Mara kha do an ti hna ti ca a fiang. E mah kha ca thawngthanhnak an tuah hna. Thawngthanhnak an tuah hna hnu ah tu ah hi mah bantuk thil hna caan mi si. Atu tan kahdohnak kahdohnak hmun hi atu La-aw le Bawinu tiva. Bawinu tiva cu a min thang ngaimi si nan theih ko lai. Bawinu tiva le La-aw karlak ah kahdohnak kam hnih karlak ah a chuak. Zeiruang dah a chuah? CDF Mara an umnak hmunhma ah AA le MDF Mara nih an kal hnawh hna i an kapmi si. Keimah nih thawngpang ka lak ning in cun MDF Mara maw an si AA timi cu fiang tein anmah lei zong nih an thei lo. A ruang cu lamhlapi in kah dohnak a si a ser a si i lamhlapi an kap caah khan CDF Mara lei i an hruaitu pakhat nih a chim ning ahcun MDF Mara maw an si AA timi cu kan fiang lo fiang tein official tein cu nain pathum cu nunnak a liam i pathum hliam an tuar timi kha thawng ah ka thanh. Zeidah chim ka vun duh ka zawn te he Chinland Council ralkap nih AA si hna seh an unau MDF Mara thisen chuah an duh lo i kaan duh hna lo. Nain an lehrul hna lo i an kah ve hna lo ahcun Chinland Council ralkap pen di ko la cu an hmunhma pet uk dila cu kan Chinram ah saram nih saram thinlawng kengmi Chin hriamtlai a timi le me Aung Hlaing le Rakhan IA le ZRA uk kan duh lo. Kan duh lo caah kan do bek hna i kan fai bekmi hna a si. Tutan kahdohnak ah Chinland Council ralkap an pal lo timi kha chim ka van duh. MDF Mara le AA nih CDF Mara an umnak hmunhma ah an va luh hna i kahdohnak an va ser i buainak an va ser timi kha chim ka van duh. Kha amah CDF Mara lei an hruaitu zong nih tu ah hin a dikmi si na pal lo a ka ti ko hi. Amah hin ka chawnmi si lo, bia ka halmi si lo, ka pehtlaimi si lo. Tial Hling LCP a Facebook na hmu ko lai. Kei cu zanchiar thong ka thanmi thawngpang ka lak ning tein le amah leng ka pek ning in ka chimmi si. E zeidah chim ka van duh ti ahcun MDF Mara le AM palh timi ka chim ka van duh. Ka zawn te ah pil ka van duh zeidah a si ti ahcun mah ka chim ruangah hin Brotherhood a fuat tuk ti nang ka ruat ahcun nanmah pal si men lai i nanmah ruahning tu kha va ruat te ko law. Falam nih zan tini an lak. Falam nih zan tini ah an lak i April ni 11 zan ah zanlei ah Chin Brotherhood nih CC ralkap an umnak hmunhma an nam colh. Zeidah a langhter? A cang te mi a cang te ding mi na timi thil zeidah a si timi cu mipi nan fiang ko lai. Atu ah biadik chim ko ning law kan pu le pawl caan fim ca le hruaitu pawl caan fim ca an chim lem lo kan ka chim ko lai. CB le AA nih nan timmi cu Chinram chung i Tidim atu lawng tang nanmah nan rian cu SAC ralhrang kut ah a dik. Tidim nan lak in cun Chinland Council ra hmunhram hmunhram chu le lak kha nan i timmi si ko, an i timmi si ko. Khakha mipi nih nan theih a herh. An i tim lai i buainak hi a chuak te lai ti ka ruah ko keimah le kam in cun. Cheukhat mifim tampi nih cu a si la lo tiah an chim. CB le CC tonbiaruahnak kong he pehtlai in ka rak chim cang kha interview ah siseh a dangdang ah biahalnak ah an pawl a si le an ṭhutden an chia veve i Chin unau kan si timi lungthin an ngei ṭhan i a thar in council an dir ṭhan i hruainak an kalpi ahcun remnak an ser an ser kho ko lai ol te an rem lai timi kan Lai mifim tampi le hruaitu tampi le tangah rianṭuanmi tampi nih an chim. Asinain keimah nih ka rak chimmi cu CB le AA na rem khawhnak CB le CC na rem khawhnak ding ahcun Rakhan AA an pheng ah um. Rakhan AA le CB an i pehtlaih chung Chinram ah Rakhan AA um chung cu CB le CC biatak tein raldo ṭi le dothlennak kalpi cu a si kho lomi si ka rak ti cang bantuk in ka chim hnu i voi thum buainak a chuak cang. CDF Lautu le MD Mara CB chungtel buainak a chuak. Atu ah voi hnihnak a chuak ṭhan. Cun Online chung i an hruaitu nih Salai Peter Thang nih fapa tlau tiin Chinland Council a ti hna kha buainak pathum ah chuak cang. Ka chimmi thil he a tak ah tling lomi um lo. A ruang cu ke cu midang bantuk catang ngeih le mifim ka si lo nain thil cu a chung ka sining ka thei caah a cang te lai timi cu ka hngalh. I ka chim bantuk a cang thluahmah ko. Le zeidah chim ka van duh tiah cu ka bia ka van pil mi a van sau deuh i Chinland Council hi CB le ZRA le AA nih a hrambong an i tim timi ka mipi nih rak hngal long timi theih ka duh. Chinland Council zong nan ralring a hau i nan fimkhur a hau i daithlang awk nan ṭha ti lo. Politics politics timi nih hin vawleicung ah hin ram tampi nih politics hin an khel i an kalpi ko. Politics an play ko. A hlawtling lomi tampi an um. Politics a khel le politics a play mi ram vialte le hruaitu tampi le dothlen a kalpi mi vialte nih an hmu kho lo. Atu ah Mizoram Chin ralzam tampi kan umnak federal democracy an hmu lo. A ruang cu chim hau lo nan theih ko lai. Zeidah chim ka va duh mah kum van chim chia kha cun kan bia te khan ngei ve phun dang le an ruat sual lai ca. Ka chim duhmi cu politics politics timi hi a za a za lo. Politics kan khelnak ah hin kan politics a tlin khawh lonak ding caah lam a dawntu thil tampi a um. Fim timi ah hin tangka a hau. Tangka timi ah hin mipi an hau. Mipi timi ah hin dam kan hau i dam timi ah hin company rianṭuannak ding a hau fawn. Tangka kan hmuhnak ding. Chim duhmi cu kan dothlennak caah chaw le va a thawtu mipi politics kan khennak ruangah hin a lungdongmi tam tuk an um cang. Latui in thil hmuh an duh. E van chim ka duhmi cu atu tiang kan dothlennak ah buainak tampi a chuak, buainak a karlak tampi a um. A caan ahcun mipi zong nih Chinland Council supporter ka ti ko la cu Chinland Council cungah lungfahnak le an lungdonghnak tampi a um. Atu Falam lak kong ko ahhin Chinland Council supporter tampi nan lung a dong. Politics ramkhel pau dothlennak kalpimi kan si. Kan pu le nih a si kho tuk in an i zuam ko. Nan lung dong hlah seh. Atu lio i Chinland Council hrawh ding le ṭhutden lak piak ding le Hrambong ding in aa zuam cuahmahmi le a do cuahmahmi hna hi Chinram ah sac ralhrang a di deng cang. Sac ralhrang a di tik ahcun Chinland Council le Chinland Council ralkap hi rian dang an ngei ve ti an ngei ve te an ngei ve tik lo caan a phan te lai. Ralhrang doh awk an ngei lo caan a phan ve te lai i a herh ahcun a herh ni in taw an rel ve te lai i Chinland Council le kan unau timi lungsaunak lungthin an thla caan le an kaltak caan a hau a phan te lai a hau te lai. Mah tik i Chinland Council a dotu vialte Chinram ah Chinland Council hram bongh a timmi vialte hi a caan phak tik i a le ti sual hna i a phom ve ti hnik ahcun an ceih tuk te lai nan ceih tuk te lai. Lawlaw se cu Chinland Council le Chinland Council hruaitu hna le ralkap hna nih an focus mi cu Min Aung Hlaing do hin si. Chim ka van duhmi cu Chinram ah sac ralhrang an di tik ahcun atu lio i Chinland Council a dotu hna hi nan fak tuk sual lai ti ka phang. Chinland Council aiawh in le ruahnak an ngeimi ka chim lo. Anmah nih zei mah bantuk ruahnak an ngei ngei lo ka thei lo. Keimah ka hmu ning ka chim. Chinland Council nih sac ralhrang a thian sual i Hakha Thantlang a van lak dih sual i Chinram ah sac ralhrang an di sual ahcun atu i Chinland Council ralkap le Chin mipi a kan that cuahmah mi le kan ram a zuar cuahmah mi kan ram Chungah le kan ram kan ram ah buainak a ser cuahmah mi pawl hi fak lak in leh caan a phak sual ahcun nan fak tuk te lai ti ka phang. Atu ah Chinram chung hriamtlai phu ti ko hna selaw ZRA Amah thazaang nih zeihmanh tuah khomi an ngei lo. Hriamnam zong an ngei lo cu. Takko ahcun Min Aung Hlaing nih bawmhmi hna lawng a si. Lihchim lo te CB zong nan si ko cu. Nanmah nih statement nan chuahmi nan tel ko cu, cathanh nan chuahmi nan tel ko cu. AA nih train a kan pek, ṭingṭan a kan kaiter, hriamnam a kan pek nan ti ko cu. Chim duhmi cu AA thazaang dawt Chinram ah ral nan do ko cu. Chinland Council nih a donghnak ah Chinram chung Min Aung Hlaing a tei tikah a ram ka sersiam cang lai, ka inn le ka lo ka sersiam cang lai, ka inn le ka lo ah ka kir te ka kir cang lai timi biachahnak a ngei te lai. Palewa siseh, Mindat siseh, Kanpetlet siseh, Mara siseh, Malautu siseh ti. Falam siseh, Mindat siseh ti. Cun a dangdang ka sersiam cang lai, Min Aung Hlaing ka tei cang, ka ral ka rian kaa lim cang. Ka ram chungah ummi hnawmtam ka then cang lai. Tahchunh ah Donald Trump nih Official president a tlin bak in ka ram chungah hnawmtam ka then cang lai tiah tu a kalpi mi ah hnawmtam a thenmi ah Donald Trump nih US rampi tu ah hnawmtam Biden ti pawl nih US ram a rak hnawmtam mi vialte le buainak rak sermi vialte le sualnak phunkip a rak kalpi mi vialte Donald Trump nih ka than cang lai ti. Donald Trump nih US ram a than cuahmah tu ah Chin mipi zong nih kan cel lo. Ramdang ram ṭhawngṭhawng ah timi zong nih Donald Trump rianṭuan an cel lo. Chim duhmi cu Donald Trump le Chinland Council ka tahchun ka tinak si lo i Chinland Council zong nih Min Aung Hlaing tei tik i ka ram ka then cang lai. Ka ram ka thianfai cang lai. A tik a ti a ti tik caan a phan te lai i a chim tik ahcun a ram chung i hnawmtam cu a then te ko lai. A then hnawmtam a then tikah khan fimnak he raldonak he a then te lai. Chinland Council dirkam tuk cu an tam tuk. Cozah nih theihpimi si. A hlei zen va law nih a theihpimi le phunglam nih a theihpimi si. Chim duhmi cu a caan a phak ti i Chinland Council a inn a tlun tik i a inn ka thian te lai ti tikah cun a inn chung a ram a hnawmtamtertu a inn a hnawmter a hnawmtamtertu pawl cu a ṭhawl te ko hna lai. A ṭhawl lo sile nuhrin thluak he education he tanglei raldohnak he a kalpi te lai i an cal ti la lo ra thei te mipi. Rakhan AA zong siseh Myo Hlan cu kan hei tei cang lai Myo Hlan ka tei cu ZRA pawl cu an di la zeihmanh tuah kho tiah lo. E Rakhan AA zong a ram si lomi hmun ah biatak tein ral do ngam taktak te la lo ra thei te u. CNA cu Min Aung Hlaing zong nih a ṭihmi ralkap phu khat an si i cun tlangcung hriamtlai dang zong nih an ṭihmi le an upatmi Chin Nation ah army pakhat an si, phu khat an si timi mipi zong nih thei hna usih. Atu i Falam an lak hei ti hmun tangka dang an lak ruang i Chin Brotherhood nih a kan uk ko lai hin teh. AA thazaang hmang in tin a buaimi confuse a ngeimi tampi nan um. Mah bantuk ruahnak ngei hlah u. Na Chinland cozah pi hi ra zum law ra dirkam law fek tein ra um ra support ko timi kha tuzan ah chim ka van duh. Atu lio ah Me Aung Hlaing nih cathanh a chuahmi khi va ngai ung law kum li chungah a ka dotu a timi le ralkap a Chin Chinram chung ralkap ah a relmi le hriamtlai phu taktak a relmi hna cu CNFA le Chinland Council tangah ummi lawng khi dawn si ko cu. Zeitik hmanh ah ZRA nih an ka doh. Zeitik hmanh ah CB nih an ka doh timi Chinland Council nih eh, sorry, Me Aung Hlaing nih statement a chuahpi lo. Me Aung Hlaing hna nih ralkap a rel a rel lomi a relmi cu Chinland Council chung i aa telmi CNFA CC ralkap CDF lawng an si. Cun CDF tampi CNA ralkap zong nih rak thei u. Vawleipi nih a theimi Chin, Chin ralkap an timi le Chin National ralkap an timi le dothlennak ah biatak tein a dikmi a kalpimi le dothlennak ah aa telmi cu Chinland Council ralkap pawl lawng hi nan si timi hi rak thei u law nan thinlung rak chia u. Nan pawngkam hriamtlai phu nih sakhan an lak ruangah le thil pakhatkhat an tuah ruangah nan lung ra dong hlah seh. Mipi le soisel tampi nan tong ko men lai. Never give up. Nan rian te ra ṭuan ko u. An dirkamtu hna tampi kan um. An support tu hna tampi nan kan um. Chinland Council ralkap, CDF, CNA. We support you, we stand by you. Me Aung Hlan nih Chinram chungah ralkap aa theihmi cu Chin National ralkap CNA le a rianṭuanṭi CDF lawng nan si. Cu lawng si loin India, US, Singapore, Malaysia, China, Korea dangdang nih Chin hriamtlai phu dothlennak a telmi cu Chin National Army CNF le CNA he pehtlaimi lawng he an theimi hna nan si. A donghnak ah Min Aung Hlaing kan tei te lai. Ramdang lei he i pe in siseh, Kawlrampi tlangcung hriamtlai phu he tonbiaruahnak um te lai zeitidah ram kan i hruai lai. Ram ngeitu taktak hi ahodah a si? Dothlennak aa telmi phu chungah a hlan te i kum 30 chung rian a ṭuan cangmi le ralkap Chin mipi caah ralkap taktak hi ahodah an si timi hi ṭha tein hlathlainak um te lai. A donghnak ah Chinram chungah cozah kuttang ah National Army a si te dingmi le National Army a kan tuahpi verification tuah caan a phan te lai. Verify an tuah te lai. An tuah tikah CNA min dah ti lo cun CNA le CNA sinah rianṭuanmi dah ti lo cun a dang min a lang te lai lo. Atu lio kan dothlennak i a lenglei sawsawh in an min a langmi pawl dothlennak kan i tel ve a timi Chinram chungah a ummi pawl hin cu a tak ti ko ahcun cawngia khi si. Ṭepkhuai a chuah hlan te a tawi tete in cawngia an langhtermi khi si. Ṭepkhuai taktak a chuah hlan lawng khi si. Cucaah Chin mipi zong nan lung dong hlah seh. Chinram chungah hriam ah siseh, Chinland Council kuttang ralkap nakin hriamtlai hriam a ngei deuhmi hriamtlai phu pakhat hmanh um lo i Chinland Council kuttang i ral a domi tluk in ralkap thazaang a tammi pakhat hmanh um lo i Chinland Council kuttang i rianṭuanmi le Chinland Council Plus tluk in a fimmi le education a ngeimi an um lo. Chinland Council kuttang ah rianṭuan le Chinland Council ah rianṭuanmi cu Chinram le Kawlram chung lawng a si lo i India, Malaysia, Bangkok, China, Korea, US, Canada, Denmark, Australia hmun kip ka kip an um dih. Vawlei kan vawlei an cul, vawlei kan cul. Media tel chih. Atu tiang ah Chinland Council ca biatak te media rianṭuanmi zong hi a tak ko ahcun fek ah biatak a chim ngammi le biatak a langhter ngammi le thil sining a phuang ngam taktakmi he fek a khong a hmangmi kan um lo pakhat hmanh. Atu tiang ah Chinland Council huap in ti ko seh thil sining Chinland Council huap in ti si loin Chinram huap in thil sining biatak te a langhter ngammi le an mui lam a lang bak in anmah hmathlak i tar ngam in anmah mui lang bak in bia, bia chim ngammi le anmah profile hmanthlak di diktak langhter in a tar ngammi ka theimi cu ke cu Salai William Zun Amang The Chinland Information A dang ka thei hna lo. A mui a langhter ngam taktakmi le biatak te mipi hmai bia chim ngam le phuang ngam taktakmi Salai Walam, Salai William, Zun Amang, The Chinland Information lawng kan si. Kum li chung ka dothlennak ah. Ka pulse di sual si le rak ka theithiam te. Ka chim dum cu Lai media cheukhat ka ti ka ti duhnak hna si lo i ka san lo ma kong ah khan ka chim duhmi cu zeidah ka van chim duh ti ahcun atu ah Falam media ti Tidim media, ZRA supporter, CB supporter pawl a mui lang in bia chim ngammi pakhat te lawng an um. Zun Salai Salai Thang le Chinat lawng khi biatak bia chim ngammi an si. Zeidah chim ka van duh? Chinland Council chung i rianṭuanmi le Chinland Council he pehtlai in siseh, Chinmi ca dawtnak taktak rianṭuanmi le Chinram ca biatak tein a au ngammi media si hna seh, Chinland Council tang rianṭuanmi le Chinland Council hruaitu hna khi cartoon cartoon mui he online chawnbia an chim lo i cartoon mui he online cungah thil sining kan aupi lo. A dikmi si ca biatak tein kan chim i kan aupi. Zeiruang dah The Chinland Information pa hin ka mui ka lang i ral tam tuk ka ngei tu ah hin a ka dotu tampi an um. Ka si ka umnak location a hlatmi tam tuk an um. Zeiruang dah tu tiang dothlennak ah ka mui lang bia ka chim ngam. Chin mipi vaivuan ka duh lo. Chin mipi hlen kan duh hna lo. CNFA Chinland Council policy policy a dikmi an kalpi ca biatak tein ka aupi ngam i Chinland Council nan support mi le nan dirkamh mi he hmailei ah nan caah nan i chir la lo i ruahchannak a um lomi si lo ruahchannak ummi a si caah biatak tein ka aupi ngammi si. Keimah lawng si loin Chin media tampi le Lai media tampi nih. An aupi kan aupi ngammi si. A tak ko Chinland kum li chung kan dothlennak Chinland Council media silo hruaitu siloin media siloin ZRA ZRA tu tiang kan dothlennak ah an pu bik man online cu interview an tuah an mui a langhter ngam ṭung lo. Cartoon muni pem an langhter ko cu. CB hruaitu hna zong media pawl nih kan phawm hna. Cartoon i na mui hmanh lang ngam lo mi hruaitu nan ti sawsawh kan ti hna ca pei mi hmai khap lo ah an mipi nih kan dirkam sual la lo kan support sual la lo ti an phang i a tak i an mui an langhter ko cu. Atu tiang ah CB le ZRA ah an advisor le adang pawl hmanh an mui kum li chuan dothlen an lang ngam ter an ngam an lang ter ngam ṭung lo. Zeiruang dah na langhter ngam lo? Black ti tawnmi khi nan theih ko lai. An thinlung a mui caah a si. Cucaah tuzaan ah The Chinland Information chung ka bia ngaimi nan dih tuzaan ah ka page ah bia ngaimi share tampi ra tuah Chin mipi nih thei dih hna seh. Nan ṭanmi hi fek tein ṭan u. Kum li chung nan ṭan cangmi atu tan Falam ti puan lak ruangah Chinland Council cungah nan lungdongmi le nan lungfami hin kal tak u. Zeihmanh ṭhahnem lo. A dong tiang kan do la lo maw? Federal democracy nan duh lo maw? Nan nu le nan pa, nan pi le nan pu, nan chungkhar nan salot, Chin mipi nih federal democracy Chin ram ah hmu hna seh ti nan duh lo maw? Ziah laklawh nan um, dudok padok thilo nan keng. Ziah Chinland Council nan soisel. Kum li chung nan nan ṭan cang lo, nan dirpi cang lo maw? Kan ralkap hna zei ruang nan thazaang nan chiatter, an thinlung nan zawlter. Chinland Council nih kum li chung dothlennak ah sakhan zei ah dah lak cang? A taktak ko ahcun ZRA si hna seh, CB si hna seh, AA si hna seh, Chinram chungah kahdohnak operation an kalpinak hmunhma vialte hi Chinland Council nih security an laknak hmunhma lawngte si timi zong hi tuzan ah rak thei u. Falam khua chungah sac ralhrang an luh khawh lonak dingah Hakha lam vialte Chinland Council ralkap nih an phih dih. India ram lei i an luh khawh lonak dingah Chinland Council ralkap nih an phih dih. Kalaymyo lei an rak kai khawh lonak dingah Chinland Council ralkap nih an phih dih. Matupi si hna seh, Palewa seh, Kample si hna seh, Chinland Council ralkap nih lam an sil ciami le security an lak ciami hmunhma vialte chung ah dawh a chung ah khi dawh operation an kalpi hi fuai te an lakmi si cu. Thantlang atu tiang operation kan tuahmi ah khin aho nih dah Hakha le Thantlang karlak ah security a kan lakpiak? Chinland Council kan mah ralkap lila nih security an tuah an tuahmi si lo maw? SSC ralhrang Thantlang an luh khawh lonak ding ah hun dah security a kan lakpiak? Ṭha tein khua kan ruah a hau. Falam an lak cangka tein Chinland Council nih Ninsaw phun in Chinland Council ralkap Ninsaw phun le Kutdong saw phun in i la hlah u. Teinak Chinram cu hmu taktak ding cu Chinland Council ralkap le Chinland Council kan si thotho lai. Cun Falam an lakmi hi a ṭha ka ti nain Falam an lak ruangah hin CB supporter le ZRA supporter le AA supporter pawl nih Chinland Council nih sawnak le zawmteihnak ah hmang hlah u. A caan a phak tikah cun nanmah nanmah khi nan ning zak thatho lai, nan mual phau thatho lai. Atu ah khin nan theih dingmi cu CB pawl nih khin Chinram hi van la dih hna sehlaw amah nih van uk hna sehlaw Rakhan AA tel lo i amah lawng nih zeihmanh an tuah khawh dingmi thil pakhat mah um lo timi rak fiang u. Chin Brotherhood lawng nih Chinram ah zeihmanh tuah kho dingmi thil um lo. Amah lawng in thil kan tuah kho lo timi na hngalh caah Rakhan AA na sawm timi hngal u. Pakhat, ZRA nih kanmah lawng in ral kan do kho lo i Chinland Council kan hrawk kho lo an ti caah Min Aung Hlaing hi pehtlaihnak an ngei timi ra thei u. Anmah lawng nih thil an tuah ngam lo i anmah lawng nih dothlennak an kalpi ngam lo i anmah fimthiamnak le thazaang ṭhawnnak le hriamnam nih a chei lo ti an theih caah miphun dang ram ZRA le CB nih an sawm hna timi thei u. Biadik ka chim. Mah ka chim ruangah Chinland Council lei zong nih nang ka ti sila ka ti u. CB lei zong nih nang ka ti sila ka ti u. Ka khir lo. Biadik phuat caan ah a cu cang. A ruang cu tutan Falam lak ruangah buai a buaimi Laimi chungah Chinmi chung kan tam tuk. Chin mipi kan lungfim seh. Nan ralkap hna an thazaang dar caan ah thazaang petu ding nan si. Kannih cu kan ralkap hna an thazaang dar caan ah zeitindah an thazaang kan dar te chinchin lai tiin hruaitu lila nih online chungah ca kan ṭial i kan phuan kan aukhuang. Rakhan A man na bochan, Me Aung Hlan na bochan, 100% ah 45, 50, 48 hrawng cu Me Aung Hlan hi a hram kan bong cang timi hi mipi nih ra thei u. Me Aung Hlan kan tei lai, ZRA tlau lai, Rakhan A kan kan hro kan hro lai, CB an tlau lai, thei u. Atu ah CB phuruk an si. Falam operation kalpimi phu 17 an si. A dik. Zei le zei nih dah an bawm timi ka cu an min ka thei thlu ve lo. Study tu zong ka fuam lo. Chim duhmi cu atu lio kan dothlennak ah CB an ṭhawng deuh seh le CB le kan i mer dih. CC an ṭhawng deuh seh CC le kan i mer dih. AA an ṭhawng deuh seh le AA ṭhawnnak le cahnak Chinland Council le kan tahchun hna. Nudok padok timi hi Pathian hmanh nih a duh lo. Pathian duh cu chim hlah, Pathian duh lo cu chim hlah u. Bible he a kalmi cu chim hlah u. Donald Trump US President mah nih nudok padok pa si ṭung i nu bantuk um, nu si ṭung pa bantuk um i mah dali zang bantuk um i minung ka ram ah ka duh lo. US ram ah nu timi le pa timi lo um timi Donald Trump nih cathanh a chuah a chim ko kha. Cu ve bantuk Chin ram zong ah mah bantuk minung ka um hna hlah usih. Mah bantuk lungthin a kengmi kha minung cizing zong ah zakhat ah zakhat chia awk kan ṭha hna tak ma ka thei lo. Mah kong he pehtlai in Chinland Council zong nih a herh ning in rian kan ṭuan chinchin a hau cang i kan kalpi ve a hau ko ti zong cu chimchih ka van duh ve i zeitluk in nang ka do i media thong kha hmanh in Chinram ah va chuak u law media ting kha hmanh va um law Nang ka do kho hlei lai lo. Thil dik cu sining ka lang ka langter ko lai. Atu hi Chinram chungah media, Laiholh, Mizo holh, Kawlholh, a dangdang ca in media rianṭuanmi le phuanmi pawl kan sining kan i thei pah dih ngawt ko hna cu. Kan umnak kan i thei pah dih ko hna cu. Media zong Kan ṭanmi ṭan hna usilaw kan ṭal um cu ṭan lo um ding si ka ti. Ruan cu dothlennak kan kalpi lio a si caah. A thli tein ṭan pah, a lenglei kan langhtermi thil nih le a dang fawn, a chunglei kan lungthin nih le a dang fawn. Media policy kan zul bang kan ti ko. Nain kan dothlennak ah cun media policy si lo um lo ka ti. A ruang cu taza ka cuai ding zawn um fawn lo. Kan ram a rawk. Federal democracy kan ngei lo, cozah kutang ah kan um lo, official cozah zeihmanh um rih lo Chin ram ah. Zei ngai hi official ngai um rih lo. Na chim duhmi cu biadik kalpi hna usih law, thil dik in ṭan hna usih law. Kan ṭanmi hi piatpiat tatta in Chin Brotherhood an hruaitu Sopum biachimmi cu piatpiat tatta in thil hi tuah hna usih, kalpi hna usih. Falam zong piatpiat tatta in an kalpi caah an lak ko khi. Piatpiat tatta bia le piatpiat tatta thil tuahmi nih Falam a lakpi hna. Cucaah piatpiat tatta in thil kalpi hna usih law tuah hna usih timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Atu ah hin zanhing le 70 nih nan zoh i thongkul le zasarih ti nih an zohnak dingah share a tuah u. Thil hi a sining tein kal cang seh le fiang cang seh. Kan dothlennak hi a cian thluahmah cang lai. CB zong nih CC zeitindah kan hrawh lai timi hmunhma an lak thluahmah lai. AA hmang in. Kei zong ka cian thluahmah lai. Thil sining ka langhter thluahmah lai, ka phuan thluahmah lai. Kan ralkap hna men tuar pei, an thi pei, an hliam pei. A har ning thil kalpi ve ko lai. Timi kha tuan ah chimchih ka van duhmi a si. A ka support tu tampi lakah ka support lo tu pakhat hnih cu an um ve ko i a pawi ka ti lo. Chin mipi zakhat ah 80 nih The Chinland Information an ka dirkamh nang ka support timi ka theih. Nang ka support ruangah ka luang hlei lo i ka over hlei lo. Thil sining kan sinah ka phuan. Zei ruang dah nang ka dirkam, nang ka support zakhat chungah 80 nih thil dik le biadik thei nan duh i thil sining diktak nan theih caah nan dir nang ka dirkammi le ka bia hin bia nan lakmi si. Zei ruang dah mifim tampi nakin The Chinland Information bia bia nan lak deuh? A ruang cu biadik pei si cu. Velhlei ka thiam lo. Velhlei bia chim ka thiam ve lo. Ca tu tiang kum kum li chung kan dothlennak ah The Chinland Information kan ka dir hnu in atu ah The Chinland Information page hi kum khat hmanh a tling lo ka dirnak follower thongkul le thongruk leng um cang. Zei ruangah biadik nan uar caah follow nan tuahmi si. Thongkul le thongruk chungah hin thonghnih hrawng cu ka block mi an si. A tlawm bik. Zei ruang ti cu biadik a duh lomi le buaibai phun i comment a tuahmi phawi pawl ka block mi an si. Chim duhmi cu biadik a ṭanmi a dong tiang biadik ṭan ung law a dong tiang kan ram biadik in kan sersiam hna lai i dothlennak kan kalpi lai timi zong kha tuzan ah chimchih ka van duhmi a si. Nan nan comment tete he a tam pah caah Vanhrin Thang KB ramdang in phesa kuatmi a tam tuk cang e. Ramdang in phesa kuatmi a tam tuk cang bantuk in dothlennak ah aa telmi mipi Chinram chung ummi hna hi an tam tuk ve. An rawl einak ca lawng si loin an rianṭuannak ding caah an herhbaumi cawk thil cawk lawng si loin ralkap uniform ca lawng si loin meithal kuan ca lawng si loin dawrawn ca lawng si loin hriamnam phunkip caah hin an tangka ramdang lei nan bawmmi hna le nan pekmi kha an hman timi kha ra thei u law. Cun atu tiangah hriamnam an cawkmi chungah CC ralkap sinah a phanmi le a phan lomi tampi a um ve timi kha ra tuak u. A phan lomi pawl hi eiruk ruangah si lem loin khan Miphun dang ram ah hriamnam an va cawkmi si lampi ah an tlaihmi hna le miphun dang ram ah a tangmi tampi tangka tampi an tlenmi tete zong hi a um timi ka rak thei chih ti ka duh. Fimchan a si cang, kan thluk zong a fim a hau. Thil hi pakhat lawng ruah caan a si lo. Hmun kip ka kaupin thil ruah caan a si cang. Kan dothlennak ah atu tiah Chinland Council kuttang ummi ralkap khi phu 17 an si. Phu 18 leng an si. Mah chungah phu 17 chungah khi ralkap khi a dang an um. Ralkap cungah rianṭuanmi ralkap ca rianṭuanmi a dang te an um. Ruang ah CC an um cu mu. Tahchunhnak ah CC kuttang ah rianṭuanmi cozah rianṭuanmi an um cu a dang in medical lei rianṭuanmi an um cu mu a dang in hriamnam lei rianṭuanmi an um cu mu a dang in a dangdang an i ṭhen cio. Tangka hi a zuang i a zuang. Khakha kan tuak sia hau. Tangka na kuatmi vialte hin Chinland Council le ralkap sin ah a phan dih lo i lampi ah hriamnam an cawkmi le thil dang tete a tangmi tampi a um ve timi hi kan theih a hau. Hriamnam man hi a fak. Voikhat an cawkmi voikhat an sung sual ahcun voi tam tuk tangka tam tuk an sung timi zong hi nan theihpiak chin a hau. Nanmah lei i a lutmi le a rami lawng kha tuak loin nan kuatmi kha khoika tiang dah a phan timi kha ṭha tein nan tuak chia hau ve. Ṭha tein khua kan ruat cia a hau chih. Atu ah kum li chung kan dothlennak ah tuak ko hruaitu an si zongah a dangdang an si zongah a dangdang tiah nan theithiam ko lai. Thil dik a kalpi lomi le dothlennak ah virus a ṭuanmi lungthin ṭhalo a ngeimi hruaitu tampi cu anmah te an tla thluahmah. Aulan chungah aukhawmi si hna seh, a chungah rianṭuanmi si hna seh, thil sining a lang thluahmah online chung nan theih. Keimah chim hau lo. Aho nih dah thil dik dothlennak ah a kalpi i aho nih dah thil dik dothlennak ah a ṭuan, a ṭanh. A lang thluahmah. Mipi nih kan chim a hau lo, kan phuan a hau lo. A donghnak chim ka van duhmi cu AA pawl si hna seh a dangdang pawl he Chinram chungah me hlan a di sual ahcun atu ning te an zia an ṭhin lo ahcun keimah le kam ka hmu ning ka chim mi si mu. Chinland Council huap in ka chim lo i ahohmah nih thluak an ka chim lo i idea an ka pek lo. Atu ning te an zia si ahcun Chinland Council le Chinram chungah a rian aa lim sual lai caah an fak tuk an fak tuk te sual lai. Pu Mual nih a chimmi bia kha nan thei ko lai. An ut taktak sual lai. Ut timi cu ut bak khi si. Ut timi cu la awk tlak ti lomi, ei awk tlak ti lomi, hman awk tlak ti lomi. Zungput chung kan kan hlawn hmanh ah lungrul hmanh an duh ti lomi khi ut timi cu si. A lormi kha lor rih ko. Zei Bible nih a chim kha zei phaw nih every everything has its time ti kha zei pawl nih a caan a ngeih. Zei pawl nih a caan a ngeih. A caan nih zei pawl a kalpi te lai. Kan ralkap Chinland Council ralkap a caan nih an sung caan a um lai. An cak caan um lai. An der caan um lai. An ṭhawn caan um lai. An cak caah a cak caan ah an ṭhawn caan ah teinak hmuh caan ah thazaang petu petu thiam pe thiamtu si ung law an dar caan ah thazaang petu thiam u law ṭhawnter thiam u timi kha tuzaan ah chimchih ka van duhmi a si. Kei chaw le va ka ngei lo mi dang tuah rummi ka si lo. Zeiruang dah biadik zangchi online chungah ka ka aupi ka chim hnga. Ka ram ka dawt. Ka miphun ka dawt hna. Kei hna cu dothlenak van dih sehla zeihmah ka co ding um lo, ka hmu ding um lo. Cozah rianṭuan zong ka si la lo, zeipoah kaa tel la lo. Nain ka ram ka dawt. Ka miphun federal democracy an hmu i ka miphun miphun dang ram ah sal bantukin ralzam dirhmun va dir peng kha ka duh lo caah. Miphun dang nih caan caan khat ahcun kan ram ah kir cang u a kan ti lo sile, nan kir lo sile kan miphun sinak La u, ka miphun ai cang u, asilole sal bantukin hruai cang le ukphun Israel miphun in Egypt sal ah kan tang kho lo timi chim awk ṭha lo. Cucaah kan ram ah hin teinak kan hmu hrimhrim a hau. Chin ram ah teinak kan hmu lo ahcun miphun dang ram ah sal bantukin kan um khomi a si. Israel miphun bantukin Egypt sal ah tang khomi kan si caah Hmailei kong ruah bu in atu le kan dothlennak hin ṭhawnter hna usih law kan ralkap sinah seh a dangdang thazaang pek thiam hna usih timi kha tuzaan ah chimchih ka van duhmi a si. Okay. A donghnak bik ah maw atu lio hin Chinram ah Min Aung Hlaing nih tuchun zong Mindat ah bomb a thlak i biakinn zong rawk dih ko kha. A duhnak poah ah sac ralhrang an um ti lo ti a hnangami tampi kan um. Nan hnangam hlah seh. Hakha peng, Thantlang peng, hmundang kaa dang Falam peng, Chin mipi fimkhur te rum maw ralring te rum maw sir tampi ra tuam tuzaan hi. A ruang cu Myo hlan a duhnak pawl bawm ah thlak Laitlang ah siseh Chinram ah siseh fimkhur kan hau kan hau kan hau i daithlang awk kan ṭha lo tim zong kha tuzan ah chim ka van duh i nan chungkhar nan hawi sahlaw Kawlram chung mi Chinram chung mi Laitlang ummi kha thong ra than cio la share tuah piak cio hna tim kha chim ka van duh. Okay guys, tuzan kan ruam cuma vial siseh law thazan tu thawngpang tharam sile kan rual ṭhan te hna lai i tutiang the Chinland Information thazang a petu a ka dirkamtu nan cawlawmnak tampi kan ngei. A tang rihmi zongah dothlennak a dih hlan lo tiang kan ṭuanṭi hna lai. Tampi dotu an ka ngei ko. Ka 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 min chiat deuh. Online chung khi va zong lo maw group kip ah khin keimah mui atu lio ah a lar ngai a tam ngai. Ka bia tete khi an kat ti maw an tan i online chungah tikhin khi bia an chim. The Chinland Information be ti tangka kawlnak an hmang. An tuahmi pawl kha thonghra thongkul thongsarih hna hrawng nih an zohpiak hna bebe ti ka thangchiatnak le vei pawl an chim. Nai mah pawl lu lak ruang khan khi kan khua lu cu chim hlah u ka pawngkam hmanh an an ka an ka thangchiatnak nih khan a ka phan lo an ka den lo timi zong kha tuzan ah chim si ka van duh i nanmah nan ṭhawn bantuk in ka ṭhawng ve lai i ka cak ve lai timi kha tuzan ah chim si ka duh. Never give up. Let's fight till the end. Let us bring our children back. Timi kha don ah chim ka van deuh. Okay, share tampi rak tuah piak hna ulaw biadik le thil thil sining kha Chin mipi nih rak thei cio hna seh tim zong kha don ah chim. God bless you all up here. See you tomorrow night on time, guys.